Aki na Santa Cruz, Macuarima, caminda cu un rato pasa polisnan a bin pa un asistencia na Macuarima y den e caso aki a los tiro ariba un persona cu a manda un biga ariba nan. Esaki ta na Santa Cruz y nos ta aki pa trece algun informacion pa e comunidad di Aruba. Por mira ainda e persona benta e bou, e persona ta benta e bou cu tiro wardando yudansa di ambulans. Esey ta e biga benta e bounan tambe. Esey ta e biga cu el a usa pa dal polis na momento cu polis a bin duna e asistencia y polis a tir'e, segun nos a comprende, den barica. E persona ta benta e bou wardando yudansa of yegada di ambulans pa asina hib'e pa Dòkter Horacio Oduber Hospital. Polisnan a pidi refuerso cu urgencia, pero prome cu e refuerso yega nan mester a saca nan arma reglamentario na momento cu e persona aki a bin los tiro ariba nan. Sorry, a bin ke biga pa agredi nan, a bin ku e biga pa agredi nan. Anto nan a los e tiro ariba dje ku a rake na su barika i a pidi mesora pa ambulans. E ta benta ebou, polisnan ainda tene wantá i ta wardando pa e ambulans yega pa nan transport'é pa hospital. Banda dje biga ku el a usa pa ataká e polisnan i ku a saka nan arma reglamentario pa tira pa defendé nan mes. Esei ta e situashon ku ta andando na e momentonan aki na Macuarima 146 F. Esei ta e adrès kaminda e kaso a sosodé aki na Macuarima 146 F. I nos ta presente akinan pa trese informashonnan pa e komunidat di Aruba. Esaki ta informashonnan di último ora ku nos ta tresiendo.